Hello betemu baru enggau aku bala menyadi ba channel Panggau Online tu kelebih iya dulu meri tabi basa ngagai semua kitai ke bisi enggau betunga ba dalam kitai empu nama nya YouTube channel tu. Nyadi bala menyadi nama berita kita semua. Nama nya sepengudah kitai tu nama nya abis musim covid tu ngarap ke kita gerai magang mah bala menyadi. Nyadi sekali tu bala menyadi aku tu ka bekongsi enggau kita tu bisi cerita tu menyadi. Aku diatu laban ke benung di kuarantin orang mayuh ga jam aku tu becerita enggau kita. Nama nya nusi ke cerita menyadi. Nyadi cerita ka tusi ke tu menyadi. Nama nya engka kita bisi udah macha ba ba page ku tu suba. Cerita ke senentang bisi siku orang bujang ke udah nadai tang semengat iya tu agi ngirum ke pindai duit. Kala kita ninga menyadi, kala kita macha. Iya tu udah kurang baka cherita Bujang Sinu Ngenang suba tu enti kita bisi ampit ninga cherita Bujang Sinu Ngenang. Ok nama nya ngawa ka menyadi enti kita bisi empai ninga kita ke udah ninga nya tau diau ka ke empai ninga nya pending sampai abis au menyadi au. Nyadi enggau enda muai jam menyadi aku pun ke cherita tu menyadi tu kai cherita tempa tempa tu laban tu cherita sigi amat dah kala nyadi tu menyadi. Nyadi cherita tu kenu kenu ku orang ke nusi nya menyadi nama nya kelia tu nyadi ukai ta rambau kitai tu tunga ke menua kapit gin. Tang nadai ke sida tu nyemetak nyebut dini menua sida ke empu cherita sapa orang nya ba dini menua kapit nadai ku orang meda engka nya sigi uhh dilalai ke orang meh madi nama nya empu nama semua. Engka bisi bala kaban belayan ne ninga ditu kini uhh ngagai sida ne nyamai asai sida nyima. Nya ai tadai menyadi. Nyadi ku sida iya meh nya suba sigi sampai ke diatu meh nya orang orang tunga kin sigi mayuh gagit kereja menua Selumon kereja kayu. Nyadi Nama nya bisi nembiak siku tu tadi ka enggau orang nurun kin tu tadi ka menua Selumon kin. Nama deh sebedau sida ke nurun nya deh nemu orang kelia. Mengkira meh nya. Mengkira nya menyadi ngadu piring ading semua. Nyadi tu tadi sanda ari tanju uhh sanda ari tanju. Kenu ku sida maya sanda ari tanju tu atau babi sigi enda manah. Sigi enda manah tau babi iya. Nyadi nama nya bala sida indai tu laban orang siti ke nemu macha ti babi tu semua sida ka apai tu tadi sigi enda nyamai ati deh meda tau babi jai. Tang iya tu tadi madah tagang orang leka ku kinya aja meh nya. Perunsut ngena ubat nama nya penasih mimpi meh kena adu kediri empu pia ku apai iya. Taja tu babi enda manah. Laban anak tu tadi enti enda nurun agi sertai orang nya enda ka nemu kediri ngagai menua Selumon. Kaban ke kerja kayu dah nya deh. Dah nya tadi bisi takai dua hari temu sida ke begawai ne tadi ku deh menyadi. Nyadi iya tu tadi bemimpi iya jai mimpi iya malam nya. Nama nya bujang teka nurun ke Solomon ke tadi jai mimpi. Nyadi mimpi iya ku sida iya. Iya mimpi nama nya bejalai nengah lebak. Enda mukai mukai tanah susul malut iya empu. Au udah nya tadi menyadi tedani tadi nusi ngagai pindai nama nya ngagai apai pagi nya. Madah ke diri empu enda lantang. Apai apai ku iya. Nyelai amat mimpi ku demalam. Ih ya musi nya tadi aku tu malam mimpi tinggal tanah tusuk ku iya madah ngapai. Nai anak ku apai enti kia dek nemu nama nya aku tu nemu nyara mimpi de nya anak tapi sigi enda manah nya. Berunsut meh apai ku tadi berunsut ubat sida indai guna ubat manang semua. Udah nya tadi nadai meh diau meh iya diau sehari. Dia diau sehari nurun. Laban sigi dah timpuh sida iya nurun ngagai pasar Sibu. Nama deh sertai orang nya meh nurun ke Sibu. Nama nya ari pasar Kapit. Kai nya bisi nya lepas spray suba. Au udah tembu lepas spray semua niki sida iya tu kena ku cherita ba opis da Sibu dia kompeni kayu nya nemu bisi ke enda diatu laban nya utai dah kelalu lama suba. Uhh au besain ke utai nganti ke berangkat ke Selumon kin nya ku jaku. Udah nya tadi meda bisi ku sida iya madah laban ketegal dokumen nama nya utai barang enda tunda lengkap empai nurun sida iya lalu empai nurun. Nyadi tu tadi bujang tu tadi bujang sida menang tu enda bekena nemu nama iya. Pulai baru kulu ku sida iya. Pulai baru kulu kin. Nyadi bala kaban iya sida serumah ke nya tadi enda enggau iya pulai. Bisi tubuh nyam sida tubuh enam iko. Datai siku tadi bujang tu ke pulai ke rumah panjai nama enda. Au bisi tenda dingat iya ku sida iya ngambi utai ke rumah. Ku enda ku nyemetak naruh nusi. Pulai ke rumah panjai. Datai rumah panjai din. Nya tadi ku sida iya madah. Nama nya baka selama nya laban timpuh nya agi bisi seminggu agi da rumah ku sida iya. Bisi dua hari tiga hari da rumah dia. Enggau orang ngembuah niki lensat ku sida. Ngembuah ngembuah lensat tadi ba pemawai sida. Ira pagi nya nurun sida tu serumah tadi ngembuah ba lensat. Nama deh mayuh sida serumah nurun ngembuah lensat tu. Iya tu tadi sigi nentu manah iya mimpi iya papa hari nya tapi bujang tadi agi enda peduli iya agi ka segau segau ka bejalai niki ba lensat ku sida iya. Enda mukai mukai telabuh iya terentak ba panga da lensat nya lalu sarang kemi ku sida pecah nama deh enda tapus ke nyawa dia enda tepadah ke nyawa lalu mutus seput dia. Eeh nadai mujang nya usi ne ngalih hari sulai ne ngalih lemai ku jaku sida kini kelia. Nya mung kedayu ke jai mimpi nama nya atau babi enda manah semua ngayung ke tu tadi. Nama nya minah misah meh nya menyadi. Nama deh sida serumah sida apai enggau indai tadi begau ke iya nya. Nadai lu nama nya ditu meh orang ngintu pemati iya semua uhh anjung ke pendam semua. Au nyadi nyu ngenang sida deka nulun ke sibu nya menyadi. Sida semenua tadi ke tubuh lima lima sida ukai enam. Enggau meh empu enam nadai meh nemu utai menyadi. Nadai nemu utai kai nya bisi telefon suba. Nurun nurun nama nya udah chukup timpuh nurun ke Solomon kin. Tang laban ke sida enda nemu siko nya ke udah nadai nyelai amat ga. Bujang nya tau bisi enggau sida nepan bilun. Uhh enggau sida iya undur kin. Nadai menemu baka selama sida tadi gawa Solomon ne bisi ku sida iya madah ke semak setaun lebih bisi Solomon ne bisi enggau ke bujang tu taja udah nadai. Tang semina penyelai bebujang tu siang hari bisi sida peda sida iya malam hari bulih enggau sida iya. Uhh iya mechukup timpuh setaun setengah. Din baka selama meh bujang udah nadai sadi kereja meh sida nurun nama tai kereja tai kereja sida yang matah sida kereja. Ka pulai ke menua sida iya. Nya pia ku bujang tadi nama enggau sida serumah siko nyua ka duit kih ku iya aku tu empai enggau kita pulai ku iya dudi ku iya. Kalau duit aku kirum sida indai aku ku iya aku tu ka mengkira meli barang dulu ba pasar ditu dudi mimit aku pulai ku iya. Madah enggai sida serumah dia. Sida serumah nya nyelai enda ga menda iya. Nama ga akih tu ku iya ku sida tubuh tubuh empat. Au seretai datai enda ga seretai pulai ku iya. Enggai ga sida iya betanya tadi madah empu empai ka pulai. Nama deh dulu sida tu pulai tadi sida serumah. Nama baka selama pulai ke rumah panjai sida empat tai rumah panjai. Nama nya ninga orang nusi tu nadai nama nya empai orang nusi. Nyadi sida serumah ke ngemai duit ke orang bujang tu tadi. Nama deh hari siti ke datai nya empai hari kedua ngelawa iya bilik bujang kin ngayuh duit ke orang bujang. Nya iya madah. Empai senu pulai ku iya nganti kami tu ila nganti laun mimit ku iya meh ngatur duit kirum iya. Duit kirum bujang pia ko sida serumah nya. Nya sida aja tadi bela tegenung apai enggau indai bujang ke deh nadai tadi. Enggau iya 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 meh bisi nunga lepa ke meda datai. Orang paling mesti ke iya madah ke bujang tu udah nadai sebedau sida lama udah bisi setaun lebih. Nama nya semina nyampai di lumbung aja. Nya meh enda patut ku iya enggau kami din gawa ba hari hari nya ketu duit kirum iya madah ngempu dudi pulai ku iya. Dah nya tadi menyadi meda tai nyelai baka nya nya meh sida indai tadi sida apai au nya apai orang uhh nemu nya tu tadi amat amat kereja amat amat ngiga duit kena sida indai amat kena sida indai. Kasiah meh bujang pia ko sida iya. Udah nya hari sigi sida indai tu tadi nama nya pulai nama nya mansa pendam nya ngetu sida tu tadi hari indai iya meda niki ngagai kubur iya ngabah pendam iya tai pendam tadi meda bisi baju baru siti baju baru amat baju nya kait ba pendam iya nya meh ku bala kaban ke enggau laban bala sida serumah nya enggau ke iya deh. Nentu pengamat nya. Oh amat dah pulai meh kaban tu ke beli menua Selumon din sida iya. Lebih kurang baka nya meh cerita menyadi tu cerita. Nyadi nama nya sai ku kala kita ninga cerita tu suba. Lebih kurang baka cerita Bujang Sinu Ngenang tu. Uhh ngaja sekali tu menyadi ke kunsi enggau kita cerita tu. Enda enda ingat enda enda ninga menyadi nulung ku like subscribe channel tu. Udah tu ila kitai mesti cerita bukai ke menyadi uhh cerita ke amat dah nyadi. Aku enda kitai nampung rumah panjai tu ngambi panjai sepanjai nitih ke orang bukai. Ubah ubah meh menyadi au. Au ngajar menyadi terima kasih.